Tere taas kõik vaatajad! Tükk aega pole ühtegi videot teinud, aga selle vea parandame taas kord täna. Kui võtame vaatlusele selle arvuti. Tegemist on CodeGeni arvutiga. Mudelinumbrit kindlasti ei saa mõelda, sellepärast et siin on päris palju juba välja vahetatud. 100%-liselt töökorras kõvasti uuendusi saanud. Nii mõneski mõttes, nii sisuliselt kui väliselt. Väliselt on ta suhteliselt puhas, paistab praegu, aga siis kui ma ta selle kasti muretsesin, siis tuli kõik need paneelid ja sisuliselt kõik esipaneel ja terve arvuti puhtaks teha, sest ta oli päris must. Nii seest kui väljast. Sellel on ainult mõned asjad, mis tulid koos selle kastiga kaasa. Nendeks on siis või ei olnud, isegi ei olnud CD-ROM, CD-R2V Rewritable Ultra Speed. No, selles ma päris kindel ei oleks, sest ma pole seda kirjutamise jaoks kasutanud ainult lugemiseks. Siin on mõned Keegi on üritanud see sisse saada päris korraga jõuga, nii et selle on päris hullult ära kraapinud siit. Teie ei pruugi näha, aga näed, siin kohas on väike mõlk. Floppy drive on ainukene, mis on selle kastises algselt juba olnud. Nii, siin on meil logo muidugi. Nii, power nub, preset. Siis on meil, tegelikult ei ole, aga siia saaks panna kõrvaklapid ja mikrofoni, USB ja power ja kõvaketta aktiivsus leidme siin olemas. Kujundus pole just kõige halvem, aga alati saaks paremini. Külje peal on meil ventilatsiooni avad, nagu veel ühel arvutil, mis mul on. Siis on meil... No ja tagant ei ole eriti midagi näha. Siis on toiteplokk, PS2 portid. IO port, paralel port, muidugi VGA out või siis CRT väljund, just kõik, 2 USB 2.0, internet port ja heli. Muidugi on selle, kuna uuendused on tulnud, siis veel ei ole jõudnud siia ventikat panna, aga sellega võibolla panen, sest toiteblokk läheb päris kuumaks. Ja põhjuseks on arvatavasti see graafikakaart, mis mul sai pantud ühest vanemast arvutest, mis on ikka mitu aastat tagasi juba muretsetud. Aga too on juba päris aeglaseks jäänud ja nii tuli see siia. Ja siis on veel lisaks üks internetikaart pantud siia, et saada interneti natukene kiiremini. Aga viskame pilgu sisse, heidame pilgu sisse. All on meil muidugi... No need on plastmassist, oleks sellistanud kummist, aga mis seal ikka. Siin on natuke mustust veel. Nii, mis meil siin siis on. USB on mul hetkel ühendamata, sellepärast need juhtmed vedelevad praegu siin. Probleem on selles, et nad on kõik lahtised ja ma ei tea täpselt, kuidas nad siia ühenduvad, kas mõlemad samapidi või siis üksteisele vastu. Floppy kaabel on ka puudu, sest floppit ma ei kasuta, võibolla kunagi isegi lisan selle siia. Meil on CodeGeni 350W toiteblokk. Graafikakaardi jaoks oleks 350 ja peale vähemalt vaja, aga see on praegu kõige minimaalsem. Võibolla selle vahetan ka kunagi välja. Ei tea, äkki enne läheb ta tuksi siis vaheta. Nii, CD-ROM floppist rääkisin, nagu näha juhu on puudu. Meil on siia mõnusalt kõva kettaid saaks panna siia. Siin on kõva ketasti jaoks lause 1, 3, 4, 7 vaba kohta. Siia saaks teoreetiliselt saaks siia 7 kõva ketast kokku panna. No, see on isegi põhimõtteliselt võimalik, sellepärast, et kui ma CD-ROM ära panen siia kõva ketta ühendusse, panen veel ühe lisa kõva ketta ja nendesse kahte ühe, siis on mul juba 4. Ja kui ma paneks siia veel laienduskaardid ka,
mida ma muidugi tegema ei hakka, sest on suht kallid. Jah. Okei. Meil on ATI Radeon X 1550 graafikkaart, 512 megabaiti RAM-i, DDR2, protsess on 2x400 MHz. Internetikaart 3COM-i poolt. Nii, emaplaadi puhul on meil siis EP-PH4MKI. Drivereid ei ole sellel, aga õnnestus internetist leida vajalikud, sest operatsioonisüsteem ei tuvastanud mul heli ära, mis on ei ole viia poolt mõne teise poolt tooretud siia. See põhijaasilla jahutus, mis meil siin on, see on lahtine, sellepärast, et üks kinnitus aas, mis siin on, on siit välja tulnud mingil põhjusel, halb tinutus või midagi, igatahes ta püsib ilma tolleta ka väga hästi, nii et pole tolle vajadus ka. Nii, meil on 512 megabaiti RAM-i muidugi. Nii, ja siis on meie protsessor, mis on Intel Pentium 4, 2,66 GHz, ühe tuumaline muidugi. No, mingit asju saab siin ikka teha, nii et peab tunnistama, et need on, see arvuti on ikka tunduvalt parem kui see, mis mul koolis on igatahes, nii et kõvaketas on meil 40 gigabaiti. Selle unustasin öelda. Aga liikudes selle arvuti juures natuke kaugemale, tuleks ka kindlasti ära märkida see, mis selle arvuti siis algselt oli. Need on tegelikult need on suurem osa nendest asjadest, mis oli. CD-ROM on kuhugi jalutama läinud, aga too ei ole väga oluline. Meil on graafikakaart, millel on üks kiip üle pinge tagajärjel. Lihtsalt otsustanud ennast natukene näidata ja kogu see kiibi sisu paistab siit välja. See läikiv osa seal keset kiipi. Tegemist on Nvidia GeForce 2 MX400-ga. Internetis driverid sellel on mõtet otsida, sest seda lihtsalt pole. Ei ole ja vist ei tule ka. Ainult need, kellel on CD drive või CD olemas selle jaoks, nendel on võimalik. 64 megabaiti oli see. Nii palju siis sellest. Siis on meil kõvaketas, see oli 10,2 gigabaiti, täiesti töökorras veel, mõne teise projekti jaoks äkki. Siis on meil see AS Rocki emaplaat K7 NF2 RAID, AGP ja 5 PCI-d. AGP on muidugi 8x, loogiliselt USB 2.0, ATA on 133 MHz, mida iganes, okei, hertsi või megahertsi üks kahest, ja 5.1 heli. Meil on siin Gameboardi jaoks on olemas, meil on floppy, USB 6 ja 7 ühendus, kaks tükki on veel siin taga, ei näe hetkel, selle koha peal, kus mu sõrm on, see sinine osa. Nii, siis on meil 20-pinine toituühendus, mis on natuke imelik sellepärast, et ma oleks loodnud 20 ja pluss 4 veel protsessori jaoks, aga siin on ainult 20. Siis on muidugi CD AUX ühendused, patareis ei oma tähtsust, ID E1 ja 2, meil on flop, esipaneel, kõlar, mingi IR1, siis on muidugi ventilaatori jaoks ka lisaks,
see on satasid , sellel on sataühendused isegi . ja juba selle nägemine on natuke kahtlane , sest ma oleks lootnud siin +4 pinni näha , aga seda pole siin . ikka . ma kordan ennast kogu aeg . noh , jahutus on ka päris korralik . vähemalt korralikum kui tollal , et püsib kinni ilusti . ja see on meie protsessori jahutus . Polegi siia alla päris vaadanud , mis protsessoriga tegemist on ja mul ei õnnestu hetkel ka vaadata . 1,5 gigahertsi oli see AMD protsessor . Socket 462 . nojah , jahutus on päris korralik . nüüd on ta natuke korralikum , sest puhastasin ta veel ära ka . nii , nüüd üritan selle kinni ka tagasi panna veel . nii , ja siis on meil mälu . sellega oli algselt kohe kaasas 256 megabaidist mälu moodulit . kahekanaline mälu on siin , mis on mul ainult selles arvutis seal . nii , taga on meil PS2 paralleelport , IO ja 6 USB 2,0 pluss veel sisemised 4 USB 2,0 . siis on meil internetiühendus ja audio . see , noh , emaplaadil pole viga . mingil hetkel võib-olla võib näha seda kuskil müügis , sellepärast et ma arvan , et ma ei hakka seda jätma praegu . on küll ilus sinakat tooni , aga võib-olla see läheb arvatavasti müüki , sest see on veel päris korralik emaplaat . aga tänan vaatamast taas kord .